Tyananmen meydanında studentler narazılıqlarınıñ bastırılmasınıñ 30 yıllığı. Gonkongda biñlerce adam hatıra aktsiyasına toplaştı. Gonkong ve Makao meydanında elâk olğan faalleriniñ hatırasına toplaşmaq resmiy olaraq izin berilgen yekâne Qıtay şeerleri. 1989 senesi aprel ayında demokratiya tarafdarları milliondan ziyade kişi Tyananmen meydanında toplaştı ve kommunistik Qıtaynıñ tarihında eñ balaban narazılıq bildirdi. O 1,5 ay devam etti. 1989 senesi iyünniñ 3-nde meydanğa tanklar ketirildi. Arbiyler ise silâsız adamlarğa ateş açtı. Akimiyet kimse ölmedi dep bildirdi, amma çeşit tahminlerge köre o vaqıt meydanda ve onıñ civarlarında tahminen 100 adam öldürildi. Evel belki de 10 yıl keçer ve er kes bunı unuttır dep belledim. Amma yıl-yıldan adamlar bunı unutıp olamağanlarını köremiz. Şunıñ içün men bugün mındam kelip bu aktsiyada iştirak etem.